Sudah berapa lama? Udah lama banget sih, cuman bunyi aja kiri kanan kan. Kiri kanan bunyi. Ada sakit. Sekarang sakit sampai Sekarang kepala. sakit sampai di kuping, sama di kepala. Sampai di kepala semua. Saya tekan kiri kanan sini ya. Buka mulut tengok. Sakit loh sebelah sini. Ya, tengok saya tekan sebelah kiri dengan kanan ya. Buka mulut. Wah susah, sini sakit sekali. Tengok ini sakit. Tapi saya tekan sebelah sini ya. Ini oke. Ini tak masalah. Maknanya ini posisi ya. Kita ada dua tulang. Ini tulang oke. Tapi ini tulang sudah lari. Tak tempat ini. Oh ini sakit ini. Ini sampai kadang-kadang sakit kepala, mata kampus atau migrain atau otak semua berada dekat sini. Oke, coba buka mulut. Susah tengok saya tekan sini. Buka mulut. Oh boleh. Oke, pelan-pelan tekan sedikit saja. Tengok lari berapa jauh. Tengok ini ada satu lubang. Sini rasa satu lubang. Sini tak ada lubang. Ini suatu juga. Nah, kita tengok sini ya. Ini ada satu lubang. Sini tak ada lubang. Oke. Ini ada lubang. Ini tak ada lubang. Maknanya dia posisi suatu. Mau coba? Nanti ya tahu balik rumah dengan dia bikin. Ini dia biasa dekat dari sini. Nah ini memang masuk sebelah sini. Ini dia. Tak ada lubang. Tengok ini. Sakit. Nanti hilang. Oke. Buka mulut. Buka kiri kanan. Tak boleh aneh. Dengan bunyi kok. Wah agak lama juga. Oke, sekarang posisikan balik dulu kan. Wah, dengan kok. Dengar bunyi kok. Sekarang coba balik tekan sini. Ada lubang. Buka mulut. Dulu. Buka. Sakit sok pulang no. Tadi dengar sini semua posisi ada bunyi pagi masuk. Sebab ini sudah sangkut lah. Sepatutnya macam ni. Boleh naik dulu. Awak punya sudah macam ni. Sangkut sebelah sini. Lubang pun sudah kita. Sekarang lagi buka lagi besar. Kok. Masuk. Coba. Buka. Tutup. Besar-besar. Tutup. Ada lengannya. Nanti sekarang duduk, posisikan seluruh badan.